Damang dainang nenulunga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus tapasada rohat ta martangya kita. Dameni debata na sumurum sian saluhu na roha ima mangaramoti ate-ate. Do pikira muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amen. Damang dainang hata ni debata na saur tuhita dia pala partikianon. Dia nek mesen buku opak Musa bidu 10 sada mamuka mesen ayat 24 rode 30. Opak Musa bidu 10 sada ayat 24 rode 30. Tajahab ma omahatan di Tuhan. Dungi ruar masih Musa laos dipatol khasma tubang soi akahatan di Jahuba. Jala dipapungu 70 halak sianak kasituan ni bangsoi. Jala dipajongjong na sida humaliang udung-udungi. Dungi tuak majahuba di bagasan obuni laos makatai do ibana. Jala dibuat sian todi na songgop tu ibana. Jadi dilehon tu napi tu puluh halak situai. Jadi dung mangulun todi di atas nasida. Manurirangi manasida. Ale dukon ni dangbe didak dati. Ale tinggal dope 2 halak di parsaroan guarni nasada si Eldat. Jala guarni nasada nari si Medat. Mangulon hu todi di atas nasida. Ay do nasida masuk tuaka natar surati. Ale dung ruar nasida tu udung-udungi. Gabe manurirangi nasida di bagasan parsaurani. Dungi marlojong masada doli-doli. Pabuahon barita itu si Musa. Si Eldat do si Medat manurirangi di bagasan parsaroan. Dungi Roma alus ni si Joshua. Anak ni si Nun. Parhalado ni si Musa. Olat i haposona ni nama. Ali tuak ko Musa. Oray ma nasida. Aleni na si Musa mamadok ibana. Tung tama maho mangiburu madikaniyaw. Ang giat niya di pangido rohaku sandok bangso ni Jahuba manurirangi. Jala di basa-basaho Jahuba tondina songgop tu atas nasida. Dungi marpungu mamuse si Musa tu parsaurani ibana taherak doaka situa ni Israel ido yang usahatna. Damang dainang nenulunga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus totu dihatani Tuhan na sa tuhita dia pala partikianon sada ungut-ungut na pinasahat ni si Musa tu debata maradok pun bangso Israel bangso ni debata na totong dang buho di bagasan hapor siyaon manang di bagasan pangoloy tu debata. Dung ditogu debata bangsoi luar sentano Mesir. Dileo debata du selalu akan narekot di bagasan parangulon nasida. Mangan manna ditikina jala minum aka aik na dinggan ditikina sida mauas. Alena masa jala bakko ni bangsoi ditadda debata do bangsoi sada bangsoi si jogal rukko. Na maul aturon, na holang marungut-ungut, na holang ikod di rohana. Pangalahon ni bangso itu na mabay si Musa pola marungut-ungut, pola marsuri tu debata, pola madok tu debata, tumagot ibadah mati daripada manguluh bangso. Sada sikap keputus asa. Di boto debatama Holson ni si Musay. Dipangido si debatama marhite-hite si Musa. Asa dipapungu 70 halak. Akasitua na adong di tonga-tonga ni bangsa. Dipapungu si Musa mahobar tutona ni debata. Jaladong dipapungu si Musa. Diajari debatama bahkan na lebih luar biasa. Dilio debatama nang todina mia dit parngulun ni bangso ni debata situa ni debatai. Sudinang nasida
majalo to dini di bata. Ale adung medua halak. Naso ru di bagasan parpungwani. Namargoar Sieldad do si Medan. Ale sah mabarita tu si Musa. Sieldad do si Medan be. Di tonga-tonga ni parsaorani. Di tonga-tonga ni ingana dinasida. To dini di batape totong sah tu nasina na dua. Ale mangiburu ma yang goroha ni si Joshua. Pamikirio ni si Joshua. Luas maholang na maringanan di udung-udung nang ditotukon ima na majalo to dini di bata. Dan bui di luar sana. Ale alus di si Musa tung mase uli si tutudo. Didok si Musa do di bagasan ayat napa 20 siaw ni. Tung tama mahu mangiburu madikaniyaw. Ang giat niya dipangido roh hakku sadok bangso ni Jahuba. Manurirangi jala di basa-basa Jahuba to dina songgop tu atas nasita. Lapatanna Musa menyadari lebih baik semuanya kepenuhan roh Allah. Itu jauh lebih baik. Dan Musa menyadari bahwa roh Allah itu tidak bisa dibatasi oleh ruang dan waktu. Nah hurian yang nolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Obarto jana sa tuhita. Todini di bata. Naso haduduan na yang mengajari tuhita gad umar sada-sada. Marhite-hite hata ni Tuhanon. Nang dipaingot tuhita ia todini di bata. Nung ngadiliot di bata tu selalu akajol mana porsea. Maka ketika roh Tuhan sudah Tuhan berikan kepadaku yaitu lewat janji Kristus, lewat peristiwa Pentakosta, maka bagiku yaitu memberitakan tentang kebaikan Tuhan. Songon nadihatan di Tuhano gabe manunirangi. Maka Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, dalam peristiwa Pentakosta kita percaya bahwa Roh Kudus itu berdiam dalam kehidupan kita. Alini iko manurirangi mahita di dia pehita maringana. Iko manuturi mahita di salutna kaulota. Todini di bata madongani, todini di bata mangurupi, todini di bata mangodio kita. Manuturi hobar tulo monirohani di bata. Dapat dua damang dainang. Marhite-hite jamiton yang dipasak tu itaganuk marsada-sada. Ya todini di bata dambui hadoduan. Ana todini di bata dambui hadoduan. Jadi jangan ada lagi pemikiran bagi kita bahwa hanya di gerejaku ada roh Tuhan, bahwa hanya di tempatku adalah tempat yang benar, tempat yang kudus. Peristiwa Pentakosta mau memberikan sebuah kepastian bahwa setiap gereja, setiap orang percaya, setiap jiwa yang percaya kepada Yesus Kristus, sesungguhnya dia menerima Roh Kudus dalam kehidupannya. Sesungguhnya Roh Tuhan berdiam dan diutus Tuhan ke dalam kehidupannya. Maka jangan batasi Roh Kudus itu bagi kehidupanmu. Tapi biarkan Roh Kudus itu memerintah bagi kehidupanmu. Namanya damang dainang jalan parpudis sahali. Jami tahun na mengajari tu tagaruk bersada-sada. Akajolma nang diguhito di perbadia. Ikototong maimana mangun hobar tu ulaw nasitong hobar tu lomonirohan di bata. Ingot tamu na manginang, sudah na kita nunga majalo to di parbadia, sudah na kita muamian di holong ni di bata, sudah na kita nunga di pangulo di bata marhite itu Yesus Kristus. Alini sudah na kita nang majalo to di parbadia, ikot totong mangulat akalo moni rohani di bata. Ingot kita mamanginang, Roh Kudus itu Tuhan berikan kepadaku. Si Musa dung majalo to di parbadia. Dumajalo to di debata gabi margogo do ibana mangula-ulaw na 70 halaki pe gabi margogo do na sida madongane si Musa mangurupi si Musa mangajari akatonan di debata
alin namang day na nalongan di baga sa Tuhan Yesus Kristus. Mari pandang kehidupanmu, mari lihat kehidupanmu. Apakah memang Roh Kudus itu sudah memerintah dalam kehidupanmu? Maka ketika Roh Kudus memerintah dalam kehidupanmu, hidupmu akan berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. Dan orang yang sudah menerima Roh Kudus, dia tidak lagi melakukan hal-hal yang dilakukan dunia. Dia berbeda dengan dunia karena dia anak-anak Tuhan. Amin martanya kita. Moliate Tuhan nunga taruli hami di hatam, paluas Tuhan to demi di bagasang ngulu nami, mengajari manuturi kami mangulau lomoni roham. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin.